Ацха, аҩы, ауатка, аҭаҭын уҳәа еиуеиԥшым аалыҵқәа рхаҭабзиара ахьгәарҭо, астандартқәеи ахархәагақәеи атехникатә хылаԥшразы аҳәынҭқарратә еилакы алабораториаҿы ауп. Араҟа ареидқәа рышьҭахь анализ зхырхуа аалыҵқәа рзааргоит, анаҩс алаборантцәа уи аус адырулоит, 10-15 минуҭ рыла иара иагу иабзоу еилыркаауеит. Надо будет подождать 5 минут. А сейчас какую работу вы сейчас проводите? К нам поступили обезличенные пробы образцов алкогольной продукции, вино один образец, коньяк один образец и чача. Начинаем мы исследование с вина. Посмотрим, какие параметры. Мы будем проверять основные показатели, объёмную долю спирта, посмотрим экстракт приведённый, сахара, и уже по мере того, какие цифры мы получим, сможем сделать вывод, узнаем, к какой категории относится вино: сухое, полусладкое, сладкое. Вот, и посмотрим, проходит ли оно по ГОСТу или нет. То есть мы проверяем именно показатели качества вина. Нам нужно будет подождать некоторое время. Мы уже провели первую экспертизу. Каждая проба проверяется два раза, параллельная проба, и потом выводится средний показатель. По первым показателям проба уже проходит. Сейчас получим вторые, выведем средний и посмотрим, проходит вино или нет. Аҭыхрақәа анымҩаԥаагоз аамҭазы, 14 наплакы ирымырхыз арыжәтә џьбара ахаҭабзиара гәарҭон, урҭ рыбжьара иҟоуп зынӡаск ирыжәтәуп ҳәа ззумҳәашагьы. Араҟа аус зуа алаборантцәа ирҳәоит арыжәтә зҭарҭәо аԥатлыкақәагьы астандарт ишақәымшәо, уи адагьы иара аҵәахразы анормақәа зегьы шеилаго. Как правило, продукция, которую нам приносит сам потребитель, она, естественно, чаще всего проходит по ГОСТу. А если нам привозит потребительский надзор либо СОБЭП, часто бывает, к сожалению, что не проходит, но нужно отметить тот факт, что часто продукция хранится в пластиковой таре на солнце, естественно, под действием ультрафиолета плюс повышение температуры окружающей среды, они тоже влияют, то, что биохимические процессы проходят в бутылке, особенно если вино молодое, бродит, естественно, меняется состав по сахару, по спирту. Вот, но и бывает такое, что встречаются образцы с очень высоким содержанием спирта, то есть мы можем предположить, что, скорее всего, это фальсификат, то, что спирт добавили отдельно. Астандартқәеи ахархәагақәеи атехникатә хылаԥшразы аҳәынҭқарратә еилакы аусзуҩцәа аҵыхәтәантәи ҩымчыбжьа ирылагӡаны Гәдоуҭеи Гагреи рраионқәа рҿы агәаҭарақәа мҩаԥыргоит. Араҟа амҩа аҿықәқәа рҿы ахәаахәҭра еиҿызкаауа реиԥш, аџьармыкьа аҩныҵҟа ихәаахәҭуа ирҭиуа арыжәтә џьбарақәеи ацха егьырҭ аалыҵқәеи гәарҭоит. Иахәҭоу анормақәа ирықәыршәаны атауар аахәаҩ иҟынӡа инарго-инарымгои, уи ахаҭабзиара ҳаракӡам ҳәа алабораториатә гәаҭара ианыднарба ирымырхуеит, анаҩс аҭира азин рымаӡам. Аҟәатәи аџьармыкьаҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу гәарҭарц азы, астандартқәеи ахархәагақәеи атехникатә хылаԥшразы аҳәынҭқарратә еилакы аусзуҩцәа русура хацыркын. Дара ҭиирҭа цыԥхьаӡа иаҭааны аалыҵқәа ирыхәаԥшуан, ирацәан азҵаарақәа, аҭиҩцәа урҭ рҭак аҟаҵара рҽазыршәон. Аҩқәа зегьы уаҳа назҭахым ауп. Ауаа иргәаԥхоит, аҩны ҳхала иҟаҳҵоит. Ирыхьӡқәоу абра ишәҭ-? Абри ала Лыхны ахьӡуп, ари Букет Абхазиа ахьӡуп, Изабелла. Ижәитәқәоума ишәымоу? Ну, две штуки, ну, хԥа-ԥшьба ҳжәит, уаҳа. Абри иахьа ҳгәаҭарақәа рҿы иалоуп образецқәа ҳгоит акакала, ахаҭабзиара гәаҳҭоит. Аи. Нас убра алабораториаҿы иҳарҭо заключение ахьӡуп, ҳаман ҳаауеит. Шәыҩқәа еиқәшәазар, ақьаад шәаҳҭоит. Агьыс иҽеимзар, аҭира иҳауӡом. Температурный режим ҳәа иоуп аилкаара, абри абра ишԥажәбо, ианаалома? Аҭироума? Аи. Иақәшәама? Аҳауа. Аҳа. Амра ахьымааиуа икәаԥӡа иачҳауеит. 18 рҟынӡа градус аҟазароуп. Агәаҭарақәа мҩаԥыргонаҵ аилагарақәа маҷымкәа иалкаан, уи еиҳаракгьы азырхан арыжәтә џьбара зҭаз аԥатлыкақәеи дара амра ицәыргыланы иахьырҭиуеи. Адәқьан хәыҷқәа русзуҩцәа ирҳәон, ауаа иахьырбо иқәгылоу аалыҵ аӡәы иааихәозар, архьшәашәага иҭганы иширҭо. Дара ражәақәа рыла, аҭыԥантәи аалыҵ азҿлымҳара амоуп. Иҳашәҳәа, абра ишәҭиуа иарбан ҩқәоу? Аҩы шкәакәа, абри. Пожалуйста. Абас иҟоу аҩы шкәакәа ҳамоуп. Ари аҩны иатәуп. Чача. Абарҭ иҳамоу зегьы ирҭ иуоуп, ҳаргьы иаҳҭеит. Са иҟасҵаӡом, аха аҩнытә иҟарҵоит, иаҳзааргоит аҩнытәи, аҩы, ачача уахьынтәи иҳадаҳкылоит Ҭаркамаш. Иаҳҭиуеит. Макьаназ ԥырхага ҳәа иаҳгәамԥхеит ҳәа аӡәгьы дмааиӡац ҳаҿы, аӡәы акы ихьны, аӡәы дычмазаҩхар, уи изы аҟаӡам ҳа ҳҿы. Иаҳҭиуеи ҳара, ҳара иҳамқәоу закәи, какак-ҩбак иаҳҭиуеи? Астандартқәеи ахархәагақәеи атехникатә хылаԥшразы аҳәынҭқарратә еилакы аусзуҩцәа Аҟәа аџьармыкьа аҩныҵҟа агәаҭарақәа мҩаԥыргонаҵы еиуеиԥшым аҭыԥқәа ирҭааит. Дара аԥшәмацәа ирымырхуан раалыҵ анализ злазыруа ақәырԥшы. Аиԥш зеиԥшу агәаҭарақәа мҩаԥыргараны иҟоуп ҳтәыла араионқәа зегьы рҿы. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.